Wadidaw, wadidaw. Lihat teman-teman, di sini ada banyak sekali mainan mobil-mobilan tertata rapi ya. Lihat teman-teman, keren-keren sekali ya. Ayo kita ambil satu persatu teman. Let's go. Kita mulai dari yang ini ya. Wow, lihat di sini ada mobil balap F1. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada tank baja. Keren. Taruh sini. Yang ini ada ekskavator pemecah batu. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil truk tangki. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil es krim. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil polisi. Mantap. Taruh sini juga. Yang ini ada mobil bus sekolah. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil dump truck. Mantap. Taruh sini juga ya. Yang ini ada mobil ambulans. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil keren. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada motor cross. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil truk molen. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil es krim. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil bus telolet. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil bus tayo kecil. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil balap. Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil dump truck. Mantap. Taruh sini juga. Yang ini ada kereta cepat.
Taruh sini teman. Wow, lihat di sini ada mobil polisi. Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil pembersih jalan. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada pesawat terbang. Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil truk molen. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil truk molen lagi ya. Keren. Taruh sini. Yang ini ada kereta Thomas. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada helikopter. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil Pertamina. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil McQueen. Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil truk tangki. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil truk tambang. Keren. Taruh sini juga ya. Yang ini ada mobil dump truck. Mantap. Taruh sini. Wow, lihat di sini ada mobil truk kontainer panjang. Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil box. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil bus sekolah. Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil ambulans. Mantap. Taruh sini juga. Widih, lihat teman-teman. Yang ini ada Big Max McQueen. Keren. Taruh sini. Yang ini ada ekskavator capit. Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil pengangkut sampah.
Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil pemadam kebakaran. Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil truk molen. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada kereta Thomas. Keren. Taruh sini juga. Yang ini ada mobil bus sekolah. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil Jeep Hummer. Keren. Taruh sini juga. Yang ini ada mobil pengangkut roket. Mantap. Taruh sini. Wow, lihat di sini ada mobil box. Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil bis. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil derek. Keren. Taruh sini teman. Yang ini ada mobil bus tingkat. Mantap. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil pengangkut roket. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil truk molen. Mantap. Taruh sini. Wow, lihat di sini ada mobil truk tangki. Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil truk monster. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil bus sekolah. Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil truk tangki. Mantap. Taruh sini juga. Yang ini ada mobil pemadam kebakaran. Keren. Taruh sini ya. Lanjut yang mana lagi teman? Yang ini ya. Di sini ada mobil dump truck. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil truk towing.
Keren. Taruh sini ya. Wow, kita lanjut yang ini. Di sini ada mobil polisi. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil dump truck. Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil truk tambang. Mantap. Taruh sini. Yang ini ada mobil pemadam kebakaran. Keren. Taruh sini ya. Yang ini ada mobil Bustayo. Aku bosan dengan akhir minggu yang begitu-begitu saja. Kalau begitu kita harus pergi ke suatu tempat spesial akhir minggu ini. Mantap. Taruh sini juga. Yang ini ada mobil pemadam kebakaran. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil dump truck. Mantap. Taruh sini juga. Wow, lihat di sini ada mobil dump truck lagi ya. Keren. Taruh sini. Yang ini ada mobil traktor. Keren. Taruh sini juga. Yang terakhir ada mobil Pertamina. Mantap. Taruh sini ya. Lihat teman-teman, semuanya sudah terkumpul ya. Kita lanjut besok lagi teman. Dadah.